Lasonsi lakha kep Howraghat constituency keparlopon jasemetpet Baligaon Buhi Inghi arong lapen 1 nong Baligaon laparong ni arat atum aphan me mate solar keron asai kedengpon. Lasonsi labangso asolar kepipon lake alangli Rongpi asangho kedamtang alangli election campaign ahut kachechak tekang nephan nangpahailo pulotangte solar nangpipo pu alamchak kachepi tekangsi pini ajo apor solar kepi mate keronpon asai kedengpon. Lasonsi Howraghat angkang anke solar pipon lapji pusi EM Rongpi asangho pen ningjepon. Nelitum Team Karbi Anglong aphan nangkepahaipon mate Doctor CM Tuliram Ronghang ilitum aphan nangkejapon mate Karbi Anglong Autonomous Council kecharipon kemepik ajok pini ilitum solar sitame longlo lapen pevunglai mate pekumbol mate musuri haihui sitame longponlo pusi EM Khonsing Rongpi ahin pen nangpachinidun. আজি মিটিং বুলি নহয়, এনেই গাঁৱত ৰাতিপুৱা ফুৰিব আহিছিলোঁ। ধান কটা উঠিছে, ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ধান চৰকাৰে কঠীয়া দিছে আৰু লগাই দিয়াৰ পিছত ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মানে যিকোনো কাউন্সিলৰ কৰ্তৃপক্ষসকলে বোলে কাটিব লাগে। সেই মৰ্মে মোক নিমন্ত্ৰণ দিছিল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা আৰু মই আহিছিলোঁ। আহি ধানটো নিজে কাটি এবাৰ চাই মেলি দিছোঁ। গাঁওবাসী ৰাইজে ধানটো কাটি কেনেকুৱা কষ্ট কৰিছে জানিব। মই মানে ভালেই দেখিছোঁ ধানটো। তাত তেতিয়া মই ক'লোঁ যে এইখন গাঁও যিহেতু গোটেই গাঁওটোৱে কি কয়, পকী ৰাস্তা হোৱা নাই, কেঁচা ৰাস্তা হৈ আছে। সেইকাৰণে মই ক'লোঁ যে যিবিলাক গাঁৱত এতিয়া পকীকৰণ হোৱা নাই, সেইবিলাক গাঁও হৈ যাওঁতে গাঁওবাসীৰ কাৰণে প্ৰজেক্ট প্ৰপ'জেলবিলাক চব দিয়া হৈ আছে। কিন্তু তাৰ আগত মানে একো নহ'লেও মানে বহুত ভোক লাগিলে এতিয়া অকণমান ঠাণ্ডা ভাত খাই দিলে অলপ সকাহ পায়। Pinong ave, ne keme pen ne anong ave Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon nei Howraghat 10 nong constituency pen kachetoidun itum akehai Khonsing Rongpi sir. Alangli kamatha ladak tamane kedamtang apor ahut ASDC lapen kangtang a constituency lo. Laso angbong pen dak Buhi Inghi arong BJP along kekroi cheng arong lo. Lasi alangli BJP along laso phurkimo kamatha dam pen kangsai dam pen ladak henlo, Howraghat along BJP arong kapathir cheng pu laso alangli aphurkimo matha damsi pinong ave sitame Howraghat a constituency arlo kangpu cheng laso solar ke laso asai mek abang ke pinong ave kechenglo. Lasi aphrangsi abang ke ilitum kachinghon nei Karbi Anglong Autonomous Council aphan Serpo pen Karbi aphan dak rong pensi Serpo abang ke Karbi aphan chinilo. Laso athu dak rong rong sar, alangli Buhi Inghi arong rong sar aphan tame Serpo pen Karbi aphan chinilo. Oh, bu gamra. To, gamra. Pajir pu samna hala. Oh. Oh. Lalo, lapen ako dak Shakti Pramukh laso under pen alangli Meron Rongpi akhei sitame Karbi aphan sitame Serpo thik pon do alangli aphan sitame Serpo pen Karbi aphan chinilo. Lapen dolang yo, ilitum party senior lo Surojit sir aphan sitame Serpo pen Karbi aphan chinilo. Lapen party senior lo, Mala kene Teronpi aphan sitame Serpo pen Karbi aphan chinilo. Party senior lo de lake. Pi ka ho. Teronpi ho, Teronpi ho. Mala Teronpi ho. Oh. Kisan, kene, Kisan Chorma, kene, Morcha President. Jilan aphan sitame Serpo pen Karbi aphan chinilo. Oh, la, la. Oh, oh. Kisan bhai. Nalo. Avelo. Oh, oh. Tonte. One, two, three, go. Oh. Let's go. Go. Neli dak nangchihumrilo. Election, MLA election ahut neli dak vangsi rong asar aphan lamchak nangchipitekanglo je neli dak ajo phirlo rong asar hem kevang siksak dak apot. Dak ne solar isi mata me nangpale aphan bor-ipo pusi pini lamchak pensi neli vangsi. Dak solar ne ajo non nangchetarlo. Pen nanglitum ta theklonglo je Turbong si do. Ilitum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang kaningjever alam do. BJP sorkar ke asele kechaklo tangte lake arpi vek. Kalima. Ase abang ke chu MLA ahut kilik ahut neli ase abang alup pen ke raktekanglo he. Chakang do. Chakanglo he. Pini abang arkli dutlo. Si neli rat aphan isi vet je lam ningje abang ke. Je bangso ilitum non kadokave ta chetudunbom. BJP sorkar abang ke kaiketa mane asele kechaklo tangte arkli dut titi. Ilitum CEM sir tame theklongbomlo, Karbi Anglong adang un-an ke alangli dode sangse alangli klem pensi penang an alangli kachingthur aphan bor-ilo. Karbi arat akhei, arba Karbi Anglong alongri North East among pen keklarchen keklarbong ji aphan ke alangli dode sangse klembomlo, la itum kadokave ta theklong pronglo. Sonsi neli ta dak Howraghat asor nephan constituency pen nangvaisi neliphan ta council along rat aphan eson sonni vet tame rat kachingthur amo nangpaklemdunji aphansi nangchetoidunlo, lasi neli ta un-an ke bor-ilo. To non abang laso solar abang ke neli homosti an ke neli tardampo. Mane non abang first phase abang ke nana ma Pokali kelele. Pokali kelele adim an abangsi chonghong adai puson lo he. Chum ke til sir Tuliram Ronghang sorkar abang ke lake asele kechaklo nang arkli dut jat mati. Si nelitum lahai tame klembomlo, tame chonghong adai pusi itum non la solar abang ke manang tarlo. Hum ko-an iklo sir, nangtum ke? Lason hum 200 doji rong. Dei, hum 200 itum sikpon da, sikponlo, neli. Non tarponbomlo. Si dak, mane pini ke kepangchenglo. Howraghat constituency pen monglo bo. Ha, pini kepangchenglo, dak nelitum. Si sonsi la hum 200 tarponbompo. Bang akaprek akaprek constituency te bang MAC atum chetarbomlo he. Ta neli constituency abang neli pini pensi pangcheng. Aphrangsi media aphan sitame pini labangso chetong along rapet apot akiru pilo, ning klong pen. Pini media atum pen, media atum aphan kehang nangkok ke kopi athema, kedamtang Doctor Mongve Rongpi along nelitum inut banghini jirpo pen humri damsi alanglilong bhara kedorde pen ajok tangka 4500 tangka chevandet. Laso aputhak si alangli along along Facebook along tame, lapen WhatsApp along tame, lapusonsi alangli la-an an tangka pidunlo pu alam le kaningjedet ajoine nelitum Borlangso arong nelitum sitame ningduklo. Lasi labangso tangka nelitum chevan pen alangli hem kedam pen labangso tangka van pen alangliphan vote nangpiji lapen nangcherapdunji pu nelitum thangnat kachechak ave. Lasi non labangso ajoine si pini labangso press meet hang nangkoklo. Lasi halabangso arni alangli hem Doctor Mongve akehai ahem kehumri dam alangli sitame hakhi dolo. Lapen pini hakhi do nangji pusi, hakhi support do nangji pusi ladak arong gaonbura alangli kehai sitame non dolo. Lasi non kevangji ephrang along an ke labangso arni nong chiju lapen alanglitum bang photrok bang pensi ne monit lo. Ma alanglitum ticket nanghang pidunpo pu abang ke alangli matha nangne. Lapen alanglitum kematha lo bas nelitum matha nangde. Lapen jakong horang kepidunji pu nelitum chechak thekthe. Lapen labangso along, labangso alam angthon along puthot Sujit Timung kehai sitame adak nangchiyokdundetji aphansi alangliphan ta chiningrilo. Non kevangji an sitame kemesenji aphan, lam meme, bidi keme chethan raprapji aphansi alangliphan ta chiningrilo. Lasi labangso alam pen ajok alangli adak chiyokdun te mesenji pusi neli ahin pen chiningrilo. Alanglitum pen hangdang rapet dolo, lasi labangso tangka 4500 ke nelitum ta puthot laso tangka nelitum ta chevoi thuphit. Lapen nelitum ke laso party along lason nangrap ponpo, lapen party pen ticket nanghang pidunpo puke nelitum ke alangliphan chingki ta chingki ke, lapen chak ta chak tekang thekthe. Lapen alangliphan nelitum ke labangso niphu kedam arni sitame gari pondetlo, lasi asapso kasiksak dochetsi, lasi labangso kechohang damji aphansi nangvor choklo. Lasi labangso atangka chohang dam pensi kevangpo pusi alangli photo ensi nang pusi alangli nangpudun. Sitame nelitum ke media ba Facebook along ke alangli pipe ma pu alamsi mathalo, sitame alangli ke labangso Facebook along pi pensi alangli ke chepindak-i dam, chepindak ason nangnaklo, lasi labangso Facebook along pipedetji aphan abangsi anuttin abangphutin sitame inut kethe keding keja along abang putangte kevor dam atum doji apot sita lason abang pipedetsi akeme pulo. Lapen la-ansi neli lamthe ingtonkok. Nangli men chethanji ma? Chetong dam kedam alangli kehai Raju Rongpi ta dolo. Lapen nelitum ajirpo Robinson Tisso ta dolo. Lapen adunthu Rano Rengma alangli ta dolo. Lapen adunthu dolang Robin Tisso, Robinson Tisso le inutlo, Robin Tisso le inutlo. Pusi nelitum bang pho do, apong sorni nelitum tangka chohang dam ho. Nelitum ha sorni.